E whatalo whātu Amerika Samoa, e ala le umai moa mai, o le taipu fwoi le nei ro, so ina ai, ma whaatau ni nai fwoi le tātou pōkalame, ia o le sona, o le wha moe moe. E iri tato nunga, sa whamunu e ina tātou le amatanga o le nei le sona, au te wala uria ma le wha alo alo, tātou uma, o le a whai ala tātou talo, ia ona tātou whaafasoa ila ia, e ala le fionga le atua. Lo mātou ta mai o lo soifua le langi e whavavau, me eulu walofa malauanga le rei, i lau tau singa, ma lau puipuinga sango le mua, maua ile nei amanoa, e wheiloa i airo o atu nuk pele, i lungo le televise, i le whaafonga ma mai moa mai, whamanuia i lau tu spa ia, ma le sona o le amato so ina, whamanuia le whaafonga lo atu nuk, si tia i lunga lau fio, ma whamanuina lau tu spa ia, i le swafo ke riso, amen. O le autua le tātou le sona, mone nei fwoi vai aso, wa wha autu ina whaapea, o le miri tino o Yesu i tangata, lono winga, o le mafuta mai leo Yesu se awala whaapitoa, i so se tangata, lono winga, e awhi o mai le tūlanga o lo iai tangata, e re pei o le tūlanga wa iai le lalolangi o tātou taimi, o le whailonga ma le manatu whaapito, peitai, o le awala o le aapa mai o Yesu, ma pai mai loto tangata, matali mana ongo tangata, lea la tātou so ina, a o lea fwoi se moli maua le tuspa ia, e whatatau i le nei mata opu e siri o na tāua. Mua, e te tau o na tātou baba ai di awala, wa tā pena masaunia Yesu, mō lana au whainga luenga, ina ia papa i tangata malava. O le siri, o le a se awala, o lo au mai ere tuspa ia, e whatatau le ngā luenga a Yesu. Se tātou baba ai mua lava le tusi o ke nese le mata mua, ma le mata upelua, ai le i ofi mai le ang sala i lo tātou lo langi. O le as whamtalanga o i nei mata upu. O lo whamtalaina whapea, sa whewa i le atua ma le tangata, ma talatala noa mo le tangata. Mo le manuia, e manuia ai le tangata, mo la savalinga i le mawhairawa, o na e se le atua le maftanga i aso taitasi. Lono winga, e te taun tātou baba ai toa, i le awala sa mafuta mai ai le atua, ai le iofi mai ai le angsala lo langi. O le mea le anga o whai le angsala, wa vāle tangata ma le atua, peitai. O le atua lava iana te toe tā pena le awala, ma saunia le awala siri mo oe mau, ina ima whai ai ona toe mafuta mai. E ulava le leanga o le angsala, wa pisi ai lo tātou lalolangi, ma pa uma wa lalo ai le tangata. Ai wa sauni lava le atua le awala siri, e mafuta mai ai i le tangata. O le whamtalanga o lo tūsia le tusi whapenei a luka o mta upu 15, o le whaipua mua, ma le whaipua elua. O ia au ai o tātou manatu malangona o le nei aso, e whatatau le tāpeneina Yesu lava ia, o whata oto nei e toru. Peita iane, olo i ai se mea siri o na tāua, tātou te baba ai ai, i le mea na tupu i le au whalasai o mal au tusi upu. Whai mai whamtalanga, olo i ai nei, whapea, no na whaitawina. Ua whalatalata atu te lona, o te lona o tangata ia o la whonga e tā ue tangata whalasai o tangata siri o na leanga ma tangata sala. Mai ua whalatalata atu ia Yesu, ua whaalongo, o na mui ai nea ia lea, o le au whalasaio. E mafua isa, wala tau siri e whapea. Ai se ale me walaina mafuta ma ai whaatasi, la o tau o Yesu lea. Matangatang sala. A whai e tāla i Yesu le malo, marfina ngalo lea tua, e le te tauna mafuta i tangatang sala. Peita, ina ua whaafonga Yesu, malangona la tau muinga. Ona whai maila o le whetalainga Yesu e whapea. E lea o ngā le fō mai mo e malolo. A o le fō mai mo e mama. Na o sau mo e angsala. Ai le mo e amia tonu. A matalona whata otoma whata atia Yesu. Le au wala lava ia. E whata tau ina ia malamalama ai au whai lotu. Ai sea. Leanga o le telo tāpua inga masau ni ngai taimi wa mabae. Wana o le manatu o tangata i taulanga. O le mea siri lea. A wawa e se ai le lofa mai tāpua inga. Peita, whai mai Yesu i lana whamtalanga. O te loto i le alofa, ai le o le taulanga. Lona winga, e tā au atu ia Yesu lona alofa i tangata sa lo o le taulanga. Baba ai fo e tiso manga, la tātou baba ai ai. I le tā au o le mea nei, wa fina ngalo ai le atua, e mafuta ma pai mai tangata. O le moli maure nei, ale tusa mātai o lom tā upu, mua whai poe lusu malua, lua sumal toru. Wa o nei mea uma ina ia taunu wai la fionga le li.
whaapea mai ei perfecta, whauta, o le atupu wae, ma whanau mai le tamatane lea, e whai ngoa fo i o Emanuelu, lona winga, wa ia te tātou le atua, lona winga o le finangalo le atua, e mana o mia, ia papai mai i le tangata. Ma mafuta whaatasi ma tangata. Whai mera whamtalanga le moli mau ala apostolo, o Ioane e whapea, mua, whai posu malwha, ua liu tino tangata le loukou, sa mau fo i o ia mai tātou, na mātou mata ilona mamalu, o le mamalu lava lea o le alo le atua toa tasi. Ua tumo ia i le alofa tu noa, ma le whamaoni. Mai tau mai lau pele, o le moli mauna i Ioane. Whai mai na mātou mata i ai. Whai mai ua tumo na fofonga, i le alofa tu noa. Leiti o ala whai mai Yesu, o te loto i le alofa, ai le o le taulanga. I le loka lam ta upa sifun malelima, o lona whai upa lua. Se tātou ba iria i le tūlanga, o whata oto ni e tolu, o whata tia i Yesu, mo se mai moanga pupu lava. O le whata oto mua na whaatala i Yesu, ina i hatali atu ai, i mui ngā le au whalsaio ma le au tusi upu. Le mā moe na leiloa. E tāua ia Yesu, le mā moe walu, ese mai lotoa, mai le iba sipun ma le iba. Whai mele o le whamtalanga, walu le leo mā moe, sa iri le mā moe na leiloa. Mo lou sira fia, o le mā moe. A o na se maru ese mai lotoa, e le mawhai o na toe fo i mai. O le winga le anga le whai le angsala i o tātou o langa. A o na tātou o ese ma le atua, tātou te dei toe maualaba le awala, tātou toe fo i atua i le atua peitai. O le atua na mua e sa iri le tangata, ina ia awane i whano. O le whai unga le tala nei. Ua maua le mā moe na leiloa, wa ia whaafuata ma le ori odi. E tā ua le fina ngalo Yesu. Po le alaba le loloto le mea anga i ere tangata. A e luatua Yesu e mafuta, malawe ai mai. Whai mai Yesu na o sau e sa iri ma whaola i le na leiloa. A o whaafonga i le autusi upu ma le au whalseo. A o whamatala Yesu le whata otolo na lua. O le whawhine na leiloa lana tupe. Tātou waba ai le awala mua. O le leiloa le na leiloa le māmoe. E le i loa i tonu o le loto a. Nā ese mai fafo mai le loto a. A o le whata oto lona lua lea, o le whata oto le tala i le whawhine wa le i loa lana tupe. E se fulu tupe, a tasi le tupe wa le i loa, whai melo whamtalanga, na le i loa i tonu o lona lava whane. Whai melo whamtalanga wa ia whao ngā ina le la mepa ua tutu, ma salu lona whale, ma tafi, ma ia sa iri ai lana tupe na le i loa. Whai melo whamtalanga, ua maua le fine le tupe na leiloa. O na ia bala aura i o ana tua oi, ua whaile ainga fia. O le mea moni lawa na whailoa tua Yesu, to tele nisi, ua manatu ala tau, o lo i tutonu le loto ama, tutonu le sio manga le tonu o e kalesia, ai leiloa, o lai leiloa lawa i tonu. Le ale winga whamtalanga, e whaatau whamtalanga Yesu, tele tangate o mai tāpuai, ua lato manatu o taulanga o mea siri ia, awa ngalo ia te lato le alofa e whai ei taulanga. Tō mā ua mai la, lono winga tā ua le mere whai mai Yesu. Po le a lava le lei o lau taulanga, a le ai le alofa, lono winga e mai mau le taimi. Le ti oa whai mai Yesu, o te loto i le alofa, a e le o le taulanga. Ba ai ngā lon tolu le whata oto, moni ni whai a Yesu. O le atalii, wha mau oa. Yesu matasi lusu matwha. O le nei atalii, o le tala i se a inga. Leo a fifi umane i Yesu whata oto nei i le whata oto muri lea e ta umai ai la ngona o le li whaola i le mea tauna tau nuu umai whata oto nei. E ese le mā moe na alu se le toi mawhainto e fo i mai. Ale wire nei na mā futa i loa le lei winga o lonta mā. I loa le lei lona ainga. Malama le lei. I na walu ese mai lona ainga. O le mea na tupu whai mai whamtalanga. Ua sona ulu abale ma wha mai mau oa e tele. Muli ane. Whai mai whamtalanga ua matiba le li nei. Wale ai se tamau ainga. Ona sa ili leo lana ngā luenga. Muli ane. Watu ma maua sana ngā luenga. Ise a wala maua lalo lama. O winga ia mata le ango le angasala. Peao na whamaruia le atua ia te tātou tamau ainga ma le telo mea. A se sele a wala tātou te fuafua ai. E bai se a umalava mea ia o tātou lima. Ona tātou wi uatula ia lea. I se taunu unga e sini ona ngātia maleleanga.
E le ai lava sesi mea ola e siri o na maua lalo, le o langa i lo tātou lo langi, nai pei o le pua, ai sea. Pe fiu lava le tangata e whata ele le pua, e fo i ale pua i le lo pala. O le mori maule nā whamitalanga pe teru, i le malea o le pua, ua uman whata ele ina, ua to e fo i le lo pala. E u lava la le lo pala ma le parapala, o le sai pua a sai iai le wile nei, ai whai mai whamitalanga ua momo o ie mea ai o pua. Peita iane, ua to e tō mā natu ia. Wa mafau-fau, wa nofo i lalo, mata mailo na mafau-fau. Ma i whapea ifo, e le tele ea mea ai le whale o lo tama. Ma i ei foi au auna o lo tama. O le mea nai leina ese le maa moe na le iloa. Ma le wi i wha mau o nei. Aisea, ele i aluatu ai se si e sa iri. Na poto mata mailo na mafau-fau, wa toi mana tua me tele ma me le lei, i longa na ainga. Tot sila fia o tau e sere tā ua le mele nei. Whai mai Yesu, e ori a ngelu e awhi le langi, i le tangata anga sala ua sala mō. Whai mai lor whamtalanga watu i lunga le ali nei, ma fo ilo na ainga, ma whaila na tau tinonga. O te whape atu lo ta maae ua anga sala le o i le langi, a toa mauluma. Muli ae, e loa sala mō moni le ali nei, i lana whamtalanga. Awane to ta ua uso watari, e ta ua au, o lau au auna. O winga siri ana tā ua, na whaali atua Yesu, le langona o le ngalue malawea i mai le tangata sala. O le taunu unga umotala nei, o le taunu unga e siri o na lei, aisea, ele i whano le māmoe. Na maua mai le māmoe. E whape nā fo i le tupe al fine na le iloa, na maua mai. E whape nā fo i le wii, wha mau oa, na whai mai i le whamtalanga lon tamaa, o lo wata liine na le iloa, a ua toe maua. Sa oti foi, a ua toe ola mai. Langona o le li whaola, o le a laba le tūlanga o le loto ma le leanga o le sala, e papai mai i laba o ia. Ma loto si la fia o le mai ne o le le pela, o se mai e siri o na mātanga o na fōlinga, ma aia i tangata o le atua i nao na pō. Ma so staimi laba i le pela i le tangata, tasi laba le whai unga o tangata, ua whai e tangata ia le sala. Mai wha anofo ese la tō mai tono tise o manga ma le ai ei tangata maloloina. Peitai, e ulapa le nei le pela. Ma le matanga o le nei mai e sido na matautia. Ai sa papa i lava Yesu i mai o tangata le pela. Sa manatu ma le muti vale lona loto alofa ina ia papa i ma wha aola le tangata. Wha mata e a tātou le nei vai tau ma le teimo lo tātou iai. Au wha solo le nei fe au, mar so ina le sona. O lo whamtala ai se vaenga whapea. A Yesu ma mafuta whaatasi ma tangata sala. I le taimi o lo o soifua ai, ma o wola ai le lalolangi le nei, ma o waba ai au ia le siusi o manga i so se atunuu. E o lava i sa moa la tō ia i tū manga i whanua. E whaatūlanga tangata. E whaatūlanga le nofo tangata. Aisea. Ei le manatu whaapito tangata. Se ilonga e maua ni mea. Se ilonga wa matai se matai maua lunga e whaapena. O na vai maua lalo le ia. Is tangata. Peitai. E re whaapena le sida Yesu. Whai mai sa a ai whaatasi. Matalatana noa whaatasi matangata sala. O le sidi. O iei sau taimi whaapitoa te tala noa tuai se tasi wa pa uma wa lalo e tūlanga o le sala. O iei se tasi. Polo tātou manatu wa tātou whaamamafa atu ma tātou tusi lima o le la tangata e ngoi, o le la tangata e leanga, o le la tangata e siri na leanga. E le mawhaino o lata ai. Ai whaapewhia Yesu. O le siri le na tau ifo e manatu malangono o tangata, whai lotu. Nā tau ia e ngā lue le malu ia so uma, whai taulanga, ma whai tāpua inga, ma lātou tatalo i le atua. Peita iane, lātou siri whaapea, ai se a laba wa sawa Yesu ma ai whaatasi ma tangata sala. Lono winga, o le whina ngalo Yesu, ia lawe a i mai le tangata, mai le leanga o le sala. Whaaola le tangata, e le fasiotia le tangata. A ua ngona Yesu wa o lātou whetautala ai ma lātou muimuinga. A o whaiala na ngā ruenga ma whaamtala le whata oto e le teimo o sola. Whai mairo Yesu o te loto i le alofa. O le awala wa mai Yesu
Tātou te mingo whātasi ai ma tangata ua pa maua lalo. E le tau ona tātou tua rafua ina i lātou. Awa o le ngā luenga Yesu, o le apa atu ma whaaola le tangata. O le tiu te fo i le tangata ke usiano. E le tau ona tātou whaai longa langnu ma manatu whaapito. E ni se maua mai na iai ni mea. Peitai, e te tauna ma maolo sila ma le tātou waba ai. E pei o le awala wa whatu langa mai e Yesu. Le labe ino tangata ma le papai mai. Mana tua fo i le fine wa le balaba ona mai. I le puna toto. Ai fai mai lona ia langona. Tu salava pele ma lele mai se si ufofonga mai a Yesu. E tau lava na le pai atu. O lo fam tala ina le tusi o Sakaria whapea. E iai aso e manatu ai tangata nu ese. Walato muli ai. Malato pai atu i pito ofo sayuta. A walato te manatu. O lo ia te ila atou le atua. Tō fia nisi o lo manatu e fia papai atu ia te oe. Ale aso langona. O tatonu. E sili atu le tele o awala. Na papai atu ai tangata e leo e feta lainga Yesu. Ai se a. Pai atu awa o loo mava ai tangata i fofonga o le ri whaola. O loo tauma iai le alofa. E muti vale lo na alofa. Mana e soswani mai i le mafti yanga o le tangata. Militino i le awala sao. Mafuta i tangata le awala sao. Le ala wa umana tātou tala noa i le awala Yesu. Ai se tātou baba ai folisi o manga o tātou. I le tātou mafuta atu i tangata. I se awala whaapitoa. I le vai aso walu mana i ma tuana i nei. Sa tātou baba ai le tā ua o le māsima le whai mai Yesu o tau le māsima o le lolangi. Awa o le māsima e whaali lei eise mea. Wa manatu fo Yesu o le awala nei e tā ua ai tātou. I se awala whaapitoa e ala le tātou mafuta atu i tangata. Ina ia whaali leia o langa o tangata. I se awala whaapitoa wa whailoa mai e Yesu. O lo tā ua e Paulo e whaapea. Ia whai tete fo i tātou. Ina le anga whaatasi tātou ma i lātou. Lono winga, olo o mai ale puipuinga marisio manga. Pea whapea tātou te apatu. Ma tātou tala noa. Ma tātou walo lofa i tangata. Wapa uma walalo le tūlanga o langsala. Whai tete ne i whaasoso ina i tātou. I le mea olo pā ua i o tātou usu. Ao le ale wala lo whai loa mai e Yesu. Olo o tā ua le mua le ane. Lom tau pe lua, lom fai pe suma lua fa pe suma le ono. A wā o mea uma lava o le larolangi o le tuina nau o le tino, tuina nau o mata, ma le whaalia lia vale o le nei o langa. E le mai le tamā, ai mai le larolangi. Lono winga le au pele, tātou te whai tete la. A wā o mea uma lava le tuina nau o mata, tuina nau o le tino, o mea le hanga uma lava. E le mai le atua, ai mai le larolangi. E ei fo i lale puinga o tātou, i le tātou so ta iatu i se awala wa fina ngalo ai le atua i le lalolangi. O le asfa mtalanga tu se lua Filipi no mtau pa suma tolu. Fai pa suma lima e whapea. Awa o le atua o ia na amataina le ngā luenga fou i tu tonu o tātou walanga. Lono winga. O le pai mai o le atua i se awala whapitoa i tu tonu o tātou loto masui ai. E le tau ai loan tātou whapitia le awala wa tā pena Yesu le tātou papai atu. Ma tātou mingo whātasi ma tangata ua vai ma pa uma walalo. Tātou mama ai lea wala wa tāpena ina e Yesu. O le tali o mana o ngā tangata. O lea wala mua lea, ma ai ma lea lofa, tali mana o ngā tangata. Muli ane la ia lea, muli tangata ia Yesu. Aisea, fai mai whamtalanga nei, nā tāpena Yesu ma mawhau wina me le lei mo tangata. Ina ua mama ai atu wa, tai pei o le whamtalanga tu seo Isaia. E pei o mā moe ua tofu lava ma whaasanga ilo na ala. Whama Yesu, e pei o mā moe ua le aiso lato taitai. O le taimi whaapitoa lea na manatua Yesu e whaapoto mai tangata. Ma whaali atua ilo na alofa. Ma tali atua i mana ongo tangata. Sa mawhauwhauina Yesu ni mele lei mo tangata. Lona lua. Whailua atu lo na alofa tangata. Le alofa le ta ua le alofa muti vale. Ma lona tolu. Tali loa i mana ongo tangata. Mana tua mai mene ye tolu e ta ua le na whaia Yesu. A wala whapitoa i le pai atu tangata mua. Ma whauwhauina ni mele lei iai tangata. Toa fia nisi wa mawhauwhau ni mele lei iai nisi tangata wa pa uma walalo e tūlanga o le angsala. E reto e maua i ona pōnei.
ua tatauna tatou mafaufau lelei i mea lelei ai isi ua pa'uma ua lalo i le tulaga o le pagatia o le agasala mafaufau i mea lelei e manuia ai nisi ua seā tupu lenā mea ai seā ua tatou iai nei le lalolagi ua manatu a tagata ia na o mea lelei mo ia peita'i mafaufau Iesu ni mea lelei ai mo ona tagata o lo'o tā'ua le fa'amatalaga tusa ia le mia ua ou loa manatu e manatu ai a te outou e lē o le manatu i le malaia a o le manatu i le manuia e a nanā mo i tatou e mafaufauina ni mea lelei te pa'i atu ai isi tagata ma lona lua ia iloa e tagata o lo'o i ai le alofa o le atua i o tatou tagata o le alofa lea o lo'o fa'alia fa'apitoa mai e Iesu le mamalu o na lava fofoga matagofie o fofoga o Iesu o lo'o fa'alia mai ai le alofa mutimuti vale e le alofa e lē mavae e tumau pea ona fofoga e fia pa'i mai i tagata ua matuā leai se fa'amoemoe ma ia tali mai loa i manaʻoga o tagata tofia nisi ua e talia manaʻoga fa'apitoa e pei o lenei se tala fa'ataitaʻi ua aoina le po o fai le faiva petelu na silafia lelei lava Iesu le manaʻoga o petelu auā o le whangota o le mea lea e tua i ai le tūlanga o le tamao ainga ma le tausinga o le lātou ainga. Aua o ina le pō, ua le aise i e maua. Ma sila fia la Iesu e tai o na tali mua le manaonga o lai le manatu o Petelu. O le ala tali o le manaonga nei, fai atu loa Iesu Petelu, tu ule upenga le loto. Fai mai ia Petelu, Iesu wa o ina le pō, le maua seia. Ai ona o lau fetalainga, o le atu i fai le upenga i le loto. Muli ane ina wau sta i Petelu, fai mai lo whaamtalanga, wa le masino le masae o le upenga, i le tūlanga o le tele o le ia. Fai mai lo whaamtalanga a Petelu, wa le tautala Petelu, a wa sau Petelu wa toa tuli mai ifo mai, i a ao Yesu. E tā ua tele, le talia ma tali mana o ngā tangata. Leiti o lava Yesu, fai mai lava Yesu, lana launga i lunga le maunga le mata, ma tai le mata upe lima, o no malfitu. Aua nei, e fai atu de tangata polo uso wa sau. Alo i eise mea iate oe, alu tu e sau a tae ao. E tā ua le mea nei. Ia e tali mana o ngā tangata. Awa e muli ane fai mai Yesu, ma le fata oto na ia fatatia. Sa ou le fale pui, sa ou le fale mai. Sa ou fia ai, sa ou maaliri. Sa tele langona sa o ia tia. Ai tu tele faia. O le whaamsinonga muli na e whaia Yesu le mawhai o na pai atu o tātou tangata i le alofa wha maoni o le atua. Lono winga, po le alawa le tele o mele lei tātou te whaia ma whai taulanga ai le atua e le o le whina ngalo na o le atua. Aisha, e manatu Yesu e le o le taulanga a o le alofa. O le alofa, o le awala le pa pai atua i tangata. Wa vai, matitiva, fia ai, ma pa uma wala lo le tūlanga o le sala. Wa fina ngalo Yesu le awala le au mai au kerisano ma tangata o malava Amerika Samoa e papa ia tua i outua oi manisi tātou tele tua ina le tūlanga o le leanga wa iai Samoa le taimi nei i whanau ma mea wa tutupu mai i lo tātou lo langi au le awala tauna tātou pa iai ia ba ai e tangata e le o bai sea fofonga mātanga o fio keriso i o tātou fōlinga o le ato o le alofa muti vale o le ata o le manatu o Yesu wa fia la vea i mai le tangata ia awane i whano. O malona tali mana o ngā tangata. Muli ane. Wa whai ngō fia le awala whai atu a Yesu muli mai. Ina wa umana tali le mana o ngā Petelu. Muli ane lua whai atu la Yesu Petelu muli mai ia tea. O le siri la. Na muli Petelu. O lo manino le tuspa ia. Na muli Petelu. Watu ua e Petelu mea umalava o lana waa whaangota. O lana upenga. Ai muli i a Yesu. E tā ua lau pai atu. E pei o Yesu. E re te tau ia te tātou un tātou whailonga tangata. E pei o le awala na saunia Yesu. O le alaba le to inga tangata. E te tau na tātou pai atu. Matali mana o ngā tangata. Muli ane.
fai ngofia le ua lai muli muli ai tangata, ona ua faalia le alofa i tangata. O te manatu i le vaenga tā ua nei toi mo niute o le tātou lesona. O le fisiri i whapenei. O le ase awala whaapitoa e mawhai ai ona e mafuta atu i tangata o loo mana o mia le fisosoan. E pei o le lesona ua mawai le apatu. O le fina ngalo Yesu ia whaolaina malama le lololangi nei. Lono winga o le tātou tiute e le o le fasio ti o le tangata. E tauna whaaola mai le tangata ua leiloa. Le maa moena se. Le tupena leiloa. Tangata i leiloa i tonu ainga. Ma tangata lātou te manino le lei te tonu o lātou ainga. Au o ese mai o lātou ainga. E eita penanga ma awala. E foi mai ei tangata ia. Ai aona foi mai. Fai mai wha amtalanga le tala nei. E wha umai nai le tātou le sona. Fai mai sa nofo lava le tamana nei le whai toa. Ma mama ai po la hawhea. Foi mai eilo na tali. Mai wai loa ma mau atu. Uina momo e atu le o ia. Ma fusi mai ma songi mai. Ioe. Aona toi foi mai tangata. E te tau ona tātou fusi, ma tātou whaaftai le atua, a wā o le fina ngalo le atua, a wane i whano se tasi, a ia o umatangata le salamo, ma maua le ola e whaavau, o le au whaia le tātou talo. Lo mātou ta mai o le langi, whaaftai tele na nei awa noa mātou ngō whie, na mātou sue inai le sona i se awala whaapitoa na e mafuta mai ai, o lo fina ngalo lea, sa e mafuta mua peitai, wanga sala le lo langi. Awa sau nia foi la wala whaapitoa wa ia fio mai ma e liu tino tangata. Ona o lau fina ngalo, ia awane i whano se tasi, a ia maua o mai mātou, le ola e whaavau, le te o au folfolanga alo e tā pena le langi. Pe a mai a mea o malawa wa e fina ngalo ai, e te awatuina o malawa i mātou oma, i lo ma lo e whaavau. Whamanuia le, lo watu pele o Amerika Samoa, whaaftai tere tongi ola malau whamangalonga, i le swafo ke riso. Amen. Le fia fianga le nganga I mori atu le nganga whaaftai I ala lo mai mo mai ma whaafonga mai foi alo awai mai tātou pokalame o le so ina o le sona. Mo sau siri pe mana mia foi so swani e ala lo fia mo ina o tātou ze sona whaafso tai mai le numera nei ono wan fit tolu tasi o to whaafonga ono wan fit tolu tasi o ma le tasi numera le o le ono iwa whaatolu tolu wan ono iwa whaatolu tolu wan ia familia tele le tua I pokalame matiute tātou moa se whero inga I se aso foi ma se taimi whapenei soifua ma I manuia.